নমস্কাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল মই কপিল ছাৰ আজি স্বাগতম জনাইছো ষ্টুডেণ্ট গাইড ইউটিউব চেনেললৈ আজি আমি হিউমেন ৰিপ্ৰডাকচনৰ অন্তিমটো ক্লাছলৈ আহিছো আজি আমি অন্তিমটো ক্লাছত পঢ়িম আমাৰ প্ৰেগনেন্সি এণ্ড এমব্ৰায়নিক ডেভেলপমেন্ট পঢ়িম প্ৰেগনেন্সি কেনেকুৱা ধৰণৰ হয় কি হয় এমব্ৰায়নিক ডেভেলপমেন্টত কেনেকুৱা ধৰণৰ কথা সোমাই থাকে কি হয় তাত আমি সকলোখিনি ঘটনা আজি আমি কেনেকৈ ঘটে আমি সেইখিনি বস্তু চাম ঠিক আছে এতিয়া ষ্টুডেণ্ট চাবা মনোযোগ দিবা ভালকে প্ৰেগনেন্সি এণ্ড এমব্ৰায়নিক ডেভেলপমেন্ট প্ৰেগনেন্সি এণ্ড এমব্ৰায়নিক ডেভেলপমেন্ট বুলি ক'লে তোমালোকে শব্দ দুটাতেই শুনিছা প্ৰেগনেন্সি মানে হৈছে এগৰাকী মহিলা প্ৰেগনেন্ট হোৱাৰ পিছৰ পৰা যিখিনি আৰম্ভণি আমাৰ যিখিনি ষ্টেজেছ থাকে সেইখিনি কথা কৈছে প্ৰেগনেন্সি আৰু এমব্ৰায়নিক ডেভেলপমেন্ট মানে সেই মাকৰ গৰ্ভত থকা বা উম্বত থকা যে সেই ফিটাছটো বা সেই বাচ্চাটো কেনেকুৱা ধৰণৰ এমব্ৰায়নিক ডেভেলপমেন্টখিনি হয় চুলি কেতিয়া ফৰ্মেশ্যন হয় চকু হাৰ্ট আমাৰ হ্যান্ড লেগস কেতিয়া এইবিলাক ফৰ্মেশ্যন হয় সকলোখিনি বস্তু আমি আজি চাম ঠিক আছে চাবা এতিয়া after implantation finger like projections appear on the trophoblast called chorionic villi which are surrounded by the uterine tissue and maternal blood চাবা আমাক কি বুলি কৈছে after implantation তো আমি আমাৰ আগৰ ক্লাছটোত যোৱা ক্লাছটোত আমি ইমপ্লান্টেশনৰ কথা পঢ়িলো after implantation finger like projections appear on the trophoblast called as the chorionic villi chorionic villi আমাৰ কি বুলি কৈছে after implantation হোৱাৰ পিছত finger like projection আঙুলিৰ কিছুমান projections appear on the trophoblast আৰু trophoblastত কিছুমান আঙুলিৰ নিচিনা projections পোৱা যায় বুলি কৈছে দেখা পোৱা যায় বুলি কৈছে which are known as chorionic villi which are surrounded by the uterine tissue and the maternal blood uterine tissue uterusত থকা uterine tissue আৰু maternal blood মাকৰ যিটো placenta মাকৰ লগত যিটো কানেক্টেড থাকে placenta সেই maternal bloodৰ লগত সাৰাউণ্ড হৈ থাকে বুলি কৈছে the chorionic villi and uterine tissue and the chorionic villi and the uterine tissue become interdigited with each other and jointly form a structural and functional unit between the developing embryo that is the fetus and the maternal body is called as the placenta তো এইটো আমাৰ হৈ গল placenta আমাক সাম প্লাসেন্টা কোড আছে কেনেকৈ কি হয় আমি গুটেখিনি বস্তু সাম এতিয়া চাবা আমাক তোমালোকে হয়তো দেখিছা ছাগলী বা গৰু যেতিয়া পোৱালি জন্ম হয় হয়তো তোমালোকে দেখিছা ছাগলী বা গৰু পোৱালিটো জন্ম হোৱাৰ পিছত এটা বল আকৃতিৰ ষ্ট্ৰাকচাৰ গৰ্ভৰ পৰা গৰু বা ছাগলীৰ গৰ্ভৰ পৰা ওলাই আহে তোমালোকে হয়তো দেখিছা সেইটো এই প্লাসেন্টা হয় মানে প্লাসেন্টাটোৰ ভিতৰত এটা বলৰ নিচিনা ষ্ট্ৰাকচাৰ তাৰ ভিতৰত কিছুমান ফ্লুইড থাকে জেলি লাইক ষ্ট্ৰাকচাৰ থাকে পনিয়া জুলিয়া কিছুমান পদাৰ্থ থাকে তাৰে ভিতৰত আমাৰ যিটো বাচ্চা যিটো আমাৰ ফিটাস সেই ফিটাসটো প্লাসেন্টাৰ ভিতৰত সোমাই থাকে তো সেই কথাটো আমাক কৈছে চাবা after implantation the finger like projections appear on the trophoblast called chorionic villi which are surrounded by the uterine tissue and the maternal blood the chorionic villi and the uterine tissue become interdigited মানে লগ লাগি থাকে chorionic villi and uterine tissue uterine tissue become interdigited with each other and jointly form a structural and functional unit between structural মনত ৰাখিবা প্লাসেন্টা বুলি ক'লে কি বুলি ক'ব লাগিব the structural and functional unit between developing embryo fetus and maternal body is called as placenta placenta তোমালোকে ডেফিনেশনটো কেনেকৈ দিব লাগিব মই এবাৰ লিখি দিয়াটো বেছি বেটাৰ হ'ব what do you mean by যদি তোমাক কয় placenta যে প্লাসেন্টা কি বুলি যদি তোমালোকক সোধে তোমালোকে উত্তৰ দিব লাগিব তোমালোকে ৰবা আমি স্ক্ৰিনখন অকমান ওপৰলৈ লৈ লওঁ প্লাসেন্টা বুলি ক'লে তোমালোকে লিখিব লাগিব যে structural and functional unit between developing embryo fetus that is fetus developing embryo and maternal body মাকৰ
maternal body is known as by is called placenta. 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 It is very very important. 3 marks বা 2 marks question. যদি 2 marks question দিয়ে তোমালোকক অকল definition সুধিব পাৰে আৰু যদি 3 marks question সুধে তোমালোকে definitionৰ লগত diagramটো draw কৰিব লাগিব ঠিক আছে তো মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছো চাবা placenta the structural and functional unit between developing embryo fetus and the maternal body is called as the placenta. তো placenta কাক কোৱা হ'ব structural and functional unit between developing embryo মানে ফিটাস যেটো ফিটাস মাকৰ গৰ্ভত আছে আৰু মাকৰ লগত কানেক্টেড যেটো আছে হেতুকে আমাৰ কি বুলি কোৱা হয় প্লাসেন্টা বুলি কোৱা হয় এতিয়া আমি প্লাসেন্টাত কেনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা ঘটে আমি হেতু বস্তু চাবলৈ চেষ্টা কৰিম চাবা The placenta facilitates the supply of oxygen. Function of placenta বুলি কলে আমি প্ৰথমটো পাম যে supply of oxygen. The placenta facilitate the supply of oxygen and nutrients to the embryo and also removal of carbon dioxide and excretory waste materials produced by the embryo. Tama ki boli koise saba the placenta facilitate the supply of oxygen. The placenta facilitate the supply of oxygen to the fetus. Ami 1 number function gom palo je placenta ki kore placenta fetusok ki kore oxygen supply kore boli koise amak ki boli koise placenta fetusলৈ oxygen supply কৰে and nutrients to the nutrients ঠিক আছে মই এটা স্টুডেন্টস তোমালোকে এই ডেফিনেশনটো যদি লিখিলা প্লাসেন্টাৰ মই ৰাফ কৰি দিছো আমি ফাংচন খিনি চাম যিখিনি প্ৰশ্ন আমাক খুধেই 3 মাৰ্কছৰ আমাক প্ৰশ্ন খুধে এইখিনি কথা প্লাসেন্টা Placenta. আমি 1 নম্বৰ ফাংচন পালো কি the placenta facilitates the supply of oxygen and nutrients. Supply of oxygen. Then supply of nutrients. কলৈ দিয়ে ফিটাছলৈ প্লাসেন্টাৰ প্ৰথম supply of oxygen কৰিব then supply of nutrients কৰিব The placenta facilitates the supply of oxygen and nutrients to the embryo and also removal of carbon dioxide and excretory waste materials produced by the embryo. মানে চোৱা প্লাসেন্টাই কি কৰিব মই যেটো কলো বল আকৃতিৰ স্ট্ৰাকচাৰ যেটোৰ ভিতৰত ফিটাসটো ঘুমাই থাকে আৰু মাকৰ আৰু সেই পলিটোৰ লগত কানেকশন হৈ থাকে ইন্টাৰডিজিটেড প্লাস তোমাৰ জয়েন্টলি ফৰ্মেশন কৰে প্লাসেন্টাৰ কাম কি হল চাবা এতিয়া মাকৰ গৰ্ভত যেতিয়া লৰাটো বা ছোৱালীজনী বা ফিটাস এটা আছে ঠিক আছে এটা সৰু বাচ্চা এটা ফিটাস মাকৰ গৰ্ভত আছে তেতিয়াতো সি নিজে খাব নোৱাৰিব বা মাকৰ ব্ৰেষ্ট ফিডিংও কৰিব নোৱাৰিব মাকেও তাক খুৱাব নোৱাৰিব কোৰ পৰা পাব সেই খানাখিনি কোৰ পৰা পাব থ্ৰু প্লাসেন্টাই দিব তো প্ৰথম আমাক দিলে সাপ্লাই অফ অক্সিজেন কৰিব বাচ্চাটো জীয়াই থাকিবলৈ অক্সিজেন লাগিব উশাহ নিশাহৰ কাৰণে তো অক্সিজেন সাপ্লাই কোনে কৰিব প্লাসেন্টাই কৰিব নেক্সট তোমাৰ নিউট্ৰিয়েন্টস খাদ্য যি লাগে খাদ্য প্ৰভাইড কোনে কৰিব প্লাসেন্টাই কৰিব নেক্সট চাবা removal of carbon dioxide gas removal of carbon dioxide and excretory waste material produced by the embryo মানে প্ৰথম কথা আমি গম পালো অক্সিজেন সাপ্লাই কৰিব দেন নিউট্ৰিয়েন্ট সাপ্লাই কৰিব 3 নম্বৰ কাৰ্বন ডাই অক্সাইড যিখিনি অলাগতিয়াল কাৰ্বন ডাই অক্সাইড আৰু যিখিনি ফিটাসে প্ৰডিউস কৰিব এক্সক্ৰিটৰি বা ওয়েস্ট মেটেৰিয়েল বেয়া বস্তুখিনি অলাগতিয়াল বস্তুখিনি প্লাসেন্টাই ৰিমুভ কৰিব তো তোমালোকৰ ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় প্লাসেন্টা 3 মাৰ্কছৰ তোমাৰ প্লাসেন্টাৰ ফাংচনস খিনি খুদে 3 marks question the functions write down the functions of the placenta তোমালোকে এইখিনি বস্তু লিখিব লাগিব The placenta is connected to the embryo through an umbilical cord which helps in the transport of substances to and fro from the embryo দেখিলানে umbilical cord the placenta আৰু placenta to embryo লগত connected থাকে umbilical cord ৰ সৈতে আৰু umbilical cord এ help কৰে substance মানে যিকোনো বস্তু খাদ্য বস্তুই হওক অক্সিজেন হওক ৰিমুভেল অফ কাৰ্বন ডাই অক্সাইড এন্ড এক্সক্ৰিটৰি ওয়েষ্ট হওক হেবিলাকত umbilical cord এ সহায় কৰে বুলি কৈছে উলিয়াই পঠিওৱা ঠিক আছে
মানে প্লাসেন্টাৰ ফাংশন সেইখিনি হৈছে আৰু প্লাসেন্টা আম্বিলিকেল কৰ্ডৰ লগতে জড়িত হৈ থাকে আমি সেইখিনি কথা বুজি পালো প্লাসেন্টা অলসো acts as an endocrine tissue placenta also acts as an endocrine tissue and produces several hormones like human chorionic gonadotropin HCG human chorionic gonadotropin HCG human placental lactogen HPL and estrogen and progesterone ঠিক আছে estrogens and progestogens etc in the later phase of the pregnancy a hormone called relaxin is also secreted by the ovary relaxin is also secreted by the ovary বুলি কৈছে ঠিক আছে a hormone called relaxin is also secreted by the ovary students to ami placenta বিষয়ে চাই আছিলো the placenta facilitates the supply of oxygen and nutrients to the embryo and also removal of carbon dioxide and excretory waste materials produced by the embryo the placenta is connected to the embryo through an umbilical cord which helps in the transport of substances to and from the embryo তো আমি এটা কথা গম পালো মই তোমালোকক কৈছো যে 3 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন এটো আমি যেতিয়া বোৰ্ড দিছিলো আমি হাই সেকেন্ডাৰী পৰীক্ষা যেতিয়া দিছিলো আমাৰ প্ৰশ্ন কাকতখনত এই প্ৰশ্নটো আহিছিল যে ৰাইট ডাউন দা ফাংচন অফ দা প্লাসেন্টা বিশেষকৈ 3 মাৰ্কছৰ দিলে তুমি তিনিটা ফাংচন লিখিব লাগিব আমি প্ৰথম ফাংচনটোৰ কথা গম পালো সাপ্লাই অফ অক্সিজেন then আমি গম পালো supply of nutrients third one is removal of carbon dioxide and excretory waste material তো এই তিনিটা লিখি যদি কিবা কাৰণত তোমালোকে প্লাসেন্টাৰ ডেফিনিশনটো লগত লিখি দিয়া আৰু আমি যিখিনি হৰমনৰ কথা পঢ়িছো বা পঢ়িবলৈ গৈ আছো সেইখিনি বস্তু লিখি দিলে তোমালোকে ফুল মাৰ্কস 3 ভিতৰত 3 পাই যাব পাৰা কেতিয়াবা কি হয় ফাংশনস খিনি লিখিব দিলে যদি তুমি সিম্পল কে তিনটা ওয়ার্ডতে তিনটা ফাংশন লিখি থৈ দিয়া টিচাৰটোৱে 3 মাৰ্কস দিবলৈ নিবিচাৰে মানে 2 মাৰ্কস এটা দি থৈ দিয়ে কিন্তু হিমানখিনি বস্তু যদি তুমি লিখি দিব পাৰা এক্সট্ৰা কে যিখিনি তোমাৰ প্লাস পইণ্ট মানে তুমি ফুল মাৰ্কস পাই যাবা 3 ভিতৰত 3 মাৰ্কস পাই যাবা মানে ঠিক আছে আৰু যে কি নহক এতিয়া আমাৰ কিছুমান হৰমন যিখিনি প্লাসেন্টাই ৰিলিজ কৰে সেইখিনি আমি এবাৰ চাবা Placenta also acts as an endocrine tissue and produces several hormones. Endocrine tissue. So placenta acts as an endocrine tissue. Placenta acts as an endocrine tissue. ঠিক আছে তাৰ পিছত আমাক কৈছে placenta acts as an endocrine tissue and produces several hormones or hormone বিলাকৰ নাম আমাৰ কি বুলি কৈছে HCG মানে হৈছে human chorionic gonadotropin HPL আমি প্ৰথম হৰমনটো গম পালো HCG human chorionic gonadotropin HPL human placental lactogen HPL human placental lactogen তাৰ পিছত 3 নম্বৰটো আমি পাইছো estrogens আৰু 4 নম্বৰটো আমি পাইছো progestogens ঠিক আছে in the later phase of pregnancy আমি চাৰিটা হৰমনৰ কথা গম পালো যে human chorionic gonadotropin human placental lactogen estrogens and progestogens এখিনি কি হয় তোমাৰ placenta also acts as an endocrine tissue and produces এখিনি হৰমন placenta produce কৰে human chorionic gonadotropin human placental lactogen and estrogen and progesterone etc in the later phase of pregnancy a hormone called relaxin hormone a hormone called relaxin is also secreted by the ovary relaxin hormone relaxin later phase of pregnancy a hormone called relaxin is also secreted by the ovary let us remember that HCG human chorionic gonadotropin HPL human placental lactogen relaxin are produced in women during pregnancy HCG HPL and relaxin only during pregnancy সময়তহে ৰিলিজ হয় human chorionic gonadotropin human placental lactogen আৰু relaxin only pregnancy সময়তহে ৰিলিজ হয় estrogen and progesterone তোমাৰ
প্ৰেগনেন্সিৰ বাহিৰেও ৰিলিজ হোৱা দেখা পোৱা যায় কিন্তু HCG HPL আৰু ৰিলেক্সিন only during pregnancy হে ৰিলিজ হয় in addition during pregnancy the levels of other hormones like estrogen progesterone cortisol prolactin thyroxine etc are increased several folds in the maternal blood তো এই হৰমন খিনি কি বুলি কৈছে প্ৰেগনেন্সিৰ সময়ত এষ্ট্ৰোজেন progesterone cortisol, prolactin, thyroxine, etc. increased several folds in the maternal blood. Pregnancy ক্ষেত্ৰত maternal bloodত এই হৰমনখিনিৰ লেভেলটো বেছি হৈ যায়। হৰমনখিনি কি হৈছে? Estrogen, progesterone, cortisol, prolactin, thyroxine, etc. ঠিক আছে? Increased production of these hormones is essential for supporting and fetal growth. তো এইখিনি হৰমনৰ ৰিলিজ হোৱাটো ফিটেল গ্ৰোথৰ কাৰণে দৰকাৰী বা উপযোগী বুলি কৈছে মেটাবলিক চেঞ্জেছ ইন দা মাদাৰ এণ্ড মেইনটেনেন্স অফ দা প্ৰেগনেন্সি মানে এই হৰমনখিনি ৰিলিজ হোৱাৰ কাৰণে কি হৈছে ইনক্ৰিজ প্ৰডাকশ্যন দিছ হৰমনছ ইজ এসেনশিয়েল ফৰ সাপোৰ্টিং দা ফিটেল গ্ৰোথ মানে মাকৰ গৰ্ভত গৰ্ভাশয়ত ফিটাছটো ডেভেলপ হোৱাত গ্ৰোথ হোৱাত সহায় হয় সেই হৰমনখিনিৰ কাৰণে মেটাবলিক চেঞ্জেছ ইন দা মাদাৰ এণ্ড মেইনটেনেন্স অফ প্ৰেগনেন্সি আৰু মাকৰ মেটাবলিক চেঞ্জেছ বিলাক আৰু প্ৰেগনেন্সিৰ ক্ষেত্ৰত মেইনটেইন কৰে সেই হৰমনখিনিয়ে ঠিক আছে বিশেষকৈ আমি গম পালো only during pregnancy pregnancyৰ ক্ষেত্ৰত HCG HPL and relaxin নামৰ হৰমনবিধে ৰিলিজ হয় এজ এ হোল প্লাসেন্টাই ৰিলিজ কৰে HCG HPL estrogens and progestins ঠিক আছে আৰু প্ৰেগনেন্সিৰ সময়ত কিছুমান হৰমনৰ লেভেলটো বেছি থাকে এষ্ট্ৰোজেন প্ৰজেষ্ট্ৰজেন কৰ্টিসল প্ৰলেক্টিন থাইৰক্সিন আমি এইখিনি কথা গম পালেই হ'ব ঠিক আছে the human fetus within the uterusৰ ভিতৰত human fetusটো কেনেকুৱা ধৰণৰ থাকে চোৱা প্লাসেন্টাল ভিলি আঙুলিৰ নিচিনা স্ট্ৰাকচাৰ যে কৰিয়নিক ভিলি বুলি যে যেটো কৈছিলে আঙুলিৰ নিচিনা ফিংগাৰ লাইক প্ৰজেকশনস কৰিয়নিক ভিলি এইবিলাক ঠিক আছে umbilical cord with its vessel তো প্লাসেন্টাৰ লগত umbilical cordডাল কেনেকুৱা ধৰণে জয়েন হৈ থাকে হেতু দেখাইছে cavity of the uterusৰ cavity yolk sac embryo তো এইখিনি বস্তু plug of mucus in the cervix plug of mucus in the cervix বা cervix canal যেটো তাতে মিউকাস কিছুমান থাকে সেইবিলাক বস্তু আমি ফাৰ্দাৰ যেতিয়া আমি ডেফটত পঢ়িম বা তোমালকে ৰেফাৰেন্স ইউজ কৰি পঢ়িবা তেতিয়া তোমালকে গম পাবা কিন্তু এই ডায়াগ্ৰামটো তোমালকে অলপমান চাই থবা ঠিক আছে তাৰ পিছত আমি চাবা immediately after implantation the inner cell mass embryo differentiates immediately after implantation the inner cell mass embryo differentiates into an outer layer called as ectoderm outer layer is called as the ectoderm and inner layer is called as the endoderm saba outer layer is called as the akobar samami saba immediately after the implantation the inner cell mass differentiates into an outer layer called as the ectoderm outer layer ectoderm and an inner layer is called as the endoderm ঠিক আছে a mesoderm soon appears between the ectoderm and the endoderm তো তোমালকে শব্দতে গম পাইছা ectoderm মানে হৈছে বাহিৰৰ inner মানে হৈছে endoderm আৰু মাজৰটো হৈছে mesoderm soon appears between the ectoderm and the endoderm these three layers give rise to all tissues কি বুলি কৈছে তোমা ectoderm endoderm and mesoderm যে এই তিনিটা লেয়াৰে সকলোখিনি শৰীৰৰ টিস্যু বনাত সহায় কৰে বুলি কৈছে আমাৰ শৰীৰৰ যিমানখিনি টিস্যুস আছে সেইখিনিয়ে বনাই বুলি কৈছে চাবা তাৰ পিছত these three layers give rise to all the tissues organs in adults it needs to be mentioned here that the inner cell mass contains certain cells called stem cells which have the potential to give rise to all the tissues and organs মই তোমালোকক অলৰেডি আগতেই কৈ দিলো যে stem cellsৰ এনেকুৱা কিছুমান পটেন্সি থাকে যিবিলাকৰ পৰা টিস্যুস বা অৰ্গানছও ডেভেলপ কৰিব পৰা যায় ঠিক আছে এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু হয় এতিয়া চাবা what are the major features of embryonic development at various months of pregnancy what are the major features of embryonic development at various months of pregnancy eto 5 marks question must be ahibo must be very important question VVVIP বুলি ক'ব লাগিব মই ঠিক আছে what are the major features of embryonic development at the various months of pregnancy তো কোনটো মাহত কি হয় কোনটো মাহত কেনেকৈ ডেভেলপমেন্ট হয় এইখিনি বস্তু যথেষ্ট ইম্পৰ্টেন্ট হয় কোনটো মাহত কি কেনেকৈ ডেভেলপ হয় এইখিনি বস্তু আমি চাম এতিয়া চাবা what are the major features of the embryonic development as various months of the pregnancy the human pregnancy lasts of 9 months এটো তোমালকে সকলোৱে গম পোৱা do you know for how many months pregnancy lasts in dogs elephants cats google কৰি চাই লবা
find out in human beings এখিনিৰ পৰা চাবা in human beings after 1 month of pregnancy the embryo's heart is formed pregnancy আমি চাম প্ৰথমত first month আমাক কি বুলি কৈছে embryo's heart is formed embryo's heart is formed ঠিক আছে প্ৰথম মাহত এমব্ৰায়োটোৰ কি হয় হাৰ্ট ফৰ্মেশন হয় তো আমি ক'ব লাগিব যে ফিটেল ডেভেলপমেন্টৰ প্ৰথম অৱস্থাত কি ডেভেলপ হয় হাৰ্ট ডেভেলপ হয় প্ৰথম মাহত কি হয় ডেভেলপমেন্ট অফ দা হাৰ্ট দেন হাৰ্ট ইজ ফৰ্ম দেখিছানে after 1 month of pregnancy the embryo's heart is formed the first sign of growing fetus may be noticed by listening to the heart sound carefully through the stethoscope যে তোমাৰ হাৰ্ট যে বাচ্চাটোৰ ভিতৰত যে ফিটাছৰ হাৰ্ট ফৰ্মেশন হৈছে সেইটো কেনেকৈ গম পোৱা যাব বা কেনেকৈ নটিস কৰা যাব ষ্টেথোস্কোপৰ দ্বাৰা যেতিয়া নটিস সাউন্ডটো হাৰ্ট সাউন্ডটো শুনিব বিচাৰিব ডক্টৰছে তেতিয়া গম পোৱা যাব ঠিক আছে by the end of the 2nd month of pregnancy the fetus develops limbs and disease First month heart is formed 2nd month limbs and disease were formed by the end of 12 weeks তাক কোৱা হয় first trimester মনত ৰাখিবা first trimester 12 weekত pregnancy first 12 weeks কি বুলি কোৱা হয় first trimester বুলি কোৱা হয় that is এক মাহত যদি 4 সপ্তাহ থাকে 12 সপ্তাহত কিমান হ'ব 3 months third month pregnancy third month বা first trimester কি হয় বুলি কৈছে আমাক চাবা most of the major organ systems are formed for example the limbs and external genitalia limbs and the external genitalia organs are developed limbs and external genitalia are formed তো এইখিনিলৈকে আমি গম পালো মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছো তোমালোকে চাবা প্ৰেগনেন্সিৰ ক্ষেত্ৰত ফাৰ্স্ট মান্থত আমাৰ হাৰ্টটো ফৰ্ম হ'ব সেকেন্ড মান্থত আমাৰ লিম্বস এন্ড ডিজিট ফৰ্মেশন হ'ব 12 উইকছত 3 মাহ থাকে আৰু সেই প্ৰেগনেন্সিৰ প্ৰথম 3 মাহক বা 12 সপ্তাহক কি বুলি কোৱা হয় ফাৰ্স্ট ট্ৰাইমেষ্টাৰ বুলি কোৱা হয় তেতিয়া হলে 6 মাহলৈকে কি হ'ব সেকেন্ড ট্ৰাইমেষ্টাৰ হ'ব তোমালোকে বুজি পাব লাগে তো থাৰ্ড মান্থত আমাৰ limbs and external genitalia mainly major organ systems are formed ঠিক আছে the first movements of the fetus and appearance of hair on the head are usually observed during the 5th month so 5th month hat amar ki hobo boli koise 5th month to very interesting the first movement of the fetus first movement of the fetus and appearance of hair on the head appearance of hairs on head so very important তোমালোকে মনত ৰাখিবা 5 নম্বৰ মাহত first movement of the fetus to warm blood formation হোৱাৰ পিছত first movement কেতিয়া হয় 5th monthৰ pregnancy আৰম্ভণিৰ পৰা 5th monthত movement হয় আৰু 5th monthত কি হয় appearance of hair fetusৰ headত hairs বিলাক গজিবলৈ আৰম্ভ কৰে চুলি আহে বাচ্চাৰ ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা by the end about 24 weeks end of second trimester the body is covered with fine hair eyelids separate and eyelashes are formed বুলি কৈছে তো মই 6th মাহৰটো ওপৰতে লিখি দিছো 6 monthত কি হয় বুলি কৈছে চাবা body is covered with fine hairs body to fine hairs আহি যায় আমাৰ যেনেকৈ হাতৰ নোম আছে ভৰিৰ নোম আছে পিঠিত নোম আছে কিছুমানৰ তো তেনেকুৱা ফাইন হেয়াৰছ বিলাক কি হয় আমাৰ চেষ্টত আমাৰ বুকুত নোম আহে সেইবিলাকক কি বুলি কোৱা হয় ফাইন হেয়াৰছ কভাৰ্ড body is covered with the fine hairs eyelids separate বুলি কৈছে eyelids separate তাৰ পিছত আমাক কৈছে eyelashes are formed
তো very important 5 marks question আহিবই আমাৰ আমি যেতিয়া বোর্ড দিছিলো হাই সেকেন্ডারি পৰীক্ষা দিছিলো আমাৰো এই দুটা প্ৰশ্নই আহিছিলে প্ৰথম আহিছিলে ফাংশন অফ দা প্লাসেন্টা 3 মার্কসৰ আৰু আমাৰ আহিছিলে তোমাৰ কোনটো মাহত কেনেকুৱা ধৰণৰ ডেভেলপমেন্ট হয় এই এনসিআৰটিৰ কোৱেশ্চনটোৱে উঠাই দিছিলে 5 মার্কস কোৱেশ্চন মই মনোযোগ দিবা আকৌ এবাৰ কৈছো মই what are the major features of embryonic development at various months of pregnancy various months of pregnancy কেনেকুৱা ডেভেলপমেন্ট হয় মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছো তোমালোকে চাবা first months fetus heart is formed second months limbs and digits were formed first trimester that is the third month and 12 weeks limbs and external genitalia are formed fifth month at ki hoy first movement of the fetus and hair on the fetus head thik ase sixth month end of the second trimester ki hoy fine hairs on body eyelids separate and eyelashes are formed thik ase last ot amak koise by the end of 9 months of pregnancy the fetus is fully developed and is ready for delivery আৰু 9 month 9 মাহত সম্পূৰ্ণ বেবিটো গ্ৰোথ হয় আৰু ডেলিভাৰি কৰিবলৈ সাজু হৈ যায় মানে বেবিটো ডেলিভাৰি কৰিব পৰা অৱস্থাত উপনীত হয় গৈ ঠিক আছে তো সেইখিনি কথা আমি গম পালো আমাৰ এই প্যাৰাগ্ৰাফটোৰ পৰা এতিয়া আমি চাম পাৰ্চুৰিশন এণ্ড লেক্টেশন আমি চাম এতিয়া পাৰ্চুৰিশন এণ্ড লেক্টেশন যে পাৰ্চুৰিশন কোনটো প্ৰসেছক কয় আৰু লেক্টেশন কোনটো প্ৰসেছক কয় লেক্টেশন শব্দটো হয়তো তোমালোকে শুনিছা মিল্কৰ লগত জড়িত কিবা হ'ব লাগে তোমালোকৰ হয়তো মনলৈ তেনেকুৱা এটা ধাৰণা নিশ্চয় আহিছে তো ডেফিনেটলি মিল্কৰ লগত জড়িত কিবা এটা হ'ব আমি কি ঘটনা ঘটে আমি সেইটো বস্তু এতিয়া চাম ইয়াতে এতিয়া চাবা parturition and lactation the average duration of human pregnancy is about 9 months which is called as the gestation period বা gestation period ঠিক আছে average duration of the human pregnancy তোমালোকে সকলোৱে জানা 9 মাহ থাকে vigorous contraction of the uterus the end of the pregnancy causes expulsion delivery of the fetus this process of the delivery of the fetus childbirth is called as the parturition মানে আমাক এটা কথা কৈছে ইউটেৰাছৰ কিছুমান মাসল কন্ট্ৰাক্ট হয় যেতিয়া এটা বেবিৰ নরমাল ডেলিভারি হ'ব সময় হয় ইউটেৰাছৰ মাসলস বিৰা কন্ট্ৰাকশন হয় ফলত কি হয় বেবিটো যেতিয়া ডেলিভারি হয় the vigorous contractions of the uterus at the end of pregnancy causes expulsion delivery of the fetus this process of the delivery of the fetus মানে এটা বাচ্চা জন্ম হোৱা প্ৰসেসটো যেটো বাচ্চা এক নম্বৰ দিনাৰ প্ৰেগনেন্সিৰ পৰা 9 মাহ দিন মাকৰ গৰ্ভত থাকি ডেলিভাৰি হ'ব হয় সেই প্ৰসেসটোকে কি বুলি কোৱা হয় পাৰ্চুৰেশন বুলি কোৱা হয় সম্পূৰ্ণ প্ৰসেসটোক দা এভাৰেজ তোমালোকে ডেফিনেশনটো তা এখিনিৰ পৰা গুটেটো লিখিব লাগিব দা এভাৰেজ ডিউৰেশন অফ হিউম্যান প্ৰেগনেন্সি ইজ about 9 months which is called as the gestation period vigorous contraction of the uterus at the end of the pregnancy causes expulsion and delivery of the fetus this process of delivery of the fetus childbirth is called as the parturition ঠিক আছে parturition is induced by a complex neuroendocrine mechanism parturition is induced by complex neuroendocrine mechanism the signals for parturition originate from the fully developed fetus and the placenta which is induced mild uterine contraction so at a delivery সময়ত ইউটেৰাছৰ মাসলস বিলাকে কিছুমান কন্ট্ৰাকশন কৰে হেইটুকে কি বুলি কোৱা হয় fetal ejection reflex the signals of the parturition originate from the fully developed fetus and the placenta which induces mild uterine contractions called as the fetal ejection reflex মনত ৰাখিবা 1 marks question আহে fetal ejection reflex this triggers the release of oxytocin from the maternal pituitary আৰু এইটোৱে কি কৰে ৰিলিজ oxytocin ৰিলিজ হোৱাত সহায় কৰে oxytocin ৰিলিজ হোৱাত সহায় কৰে মাকৰ গৰ্ভত মানে মাকৰ ক্ষেত্ৰত oxytocin ৰিলিজ কৰাৰ maternal pituitary পৰা oxytocin ৰিলিজ কৰাত সহায় কৰে oxytocin acts on the uterine muscle and causes the stronger uterine contraction তো stronger uterine contraction কোনে কৰিব oxytocin কৰিব সেই কাৰণে মাইকি মানুহৰ ডেলিভারিৰ সময়ত নরমাল ডেলিভারিৰ কাৰণে কেতিয়াবা oxytocinৰ ইনজেকশন দিয়া যায় ফলত মাসল বিলাক কন্ট্ৰাকশন হয় আৰু বেবিটো ডেলিভারি হোৱাত সহায় হয় ঠিক আছে which in turn stimulates further secretion of the oxytocin the stimulatory reflex between the uterine contraction and the oxytocin secretion continues resulting in the stronger and stronger contractions this leads to the expulsion of the baby out of the uterus through the birth canal parturition soon after the infant is delivered the placenta is also expelled out of the uterus মই তোমালোকক ক'লো যে
যেনেকৈ যদি তোমালোকে ঘৰত গৰু বা ছাগলীৰ জন্ম পোৱালি জন্ম দিয়া দেখিছা সেই বল আকৃতিৰ যিটো ষ্ট্ৰাকচাৰ ওলাই আহে গৰু বা ছাগলীৰ পোৱালিটো জন্ম হোৱাৰ পিছত ঠিক তেনে ধৰণৰ মানুহৰ এটা বেবি ডেলিভাৰী হোৱাৰ পিছতো সেই প্লাচেন্টাটো বাহিৰলৈ ওলাই আহে সেইটো কথাই কৈছে ঠিক আছে The mammary gland of the female undergo differentiation during pregnancy and starts producing milk towards the end of the pregnancy. This process is known as the lactation. মানে এগৰাকী মহিলাৰ ক্ষেত্ৰত এটা বেবি ডেলিভাৰী কৰাৰ পিছত লেকটেশন পিৰিয়ডটো আৰম্ভ কৰে মিল্ক ইজেকশন হয় মিল্ক প্ৰডিউস হয় মিল্ক সিক্ৰেশনৰ প্ৰচেছটোকে কি বুলি কোৱা হৈছে lactation বুলি কোৱা হৈছে the mammary glands of the female undergo differentiation during pregnancy and starts producing milk towards the end of the pregnancy by the process called as the lactation this helps the mother in feeding the newborn the milk produced during the initial few days of the lactation is called as the colostrum এটা ডেলিভাৰী হোৱাৰ পিছত এটা বাচ্চাৰ ডেলিভাৰী হোৱাৰ পিছত প্ৰথম অৱস্থাত যিখিনি মিল্ক হয় সেইখিনি কলস্ট্ৰাম বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে This helps the mother in the feeding of the newborn. The milk produced during the initial few days of the lactation is called as the colostrum, which contains several antibodies. Colostrum or bahut bilak antibodies thake, absolutely essential to develop resistance for the new babies. Breastfeeding during the initial period of infant growth is recommended by the doctors for bringing up the healthy baby. Mane ami eta kothai gom palu eta bachcha ba eta baby jonmo hoar pisot minimum 6 months leke মাকৰ গাখীৰ বুলি আমাৰ যেটো কোৱা হয় বা মিল্ক খাবলৈ দিয়া হয় ব্ৰেষ্ট ফিডিং বুলি যেটো কোৱা হয় কাৰণ সেইটোত কলস্ট্ৰাম থাকে প্ৰথমা অৱস্থাত এটা বাচ্চা জন্ম হোৱাৰ প্ৰথমা অৱস্থাত যিখিনি মিল্ক হ'ব সেইখিনি কলস্ট্ৰাম থাকে কলস্ট্ৰাম বুলি কোৱা হয় কাৰণ তাতে বহুত ধৰণৰ এন্টিবডিজ থাকে আৰু যিখিনি স্বাস্থ্যৰ কাৰণে সৰু বাচ্চাৰ গ্ৰোথৰ কাৰণে প্ৰথম অৱস্থাত বহুত জৰুৰী ঠিক আছে বিভিন্ন ধৰণৰ বেমাৰৰ পৰা বচাই বিভিন্ন ধৰণৰ এন্টিবডিজ থাকে সেইখিনি কথাই গলে আৰু ব্ৰেষ্ট ফিডিং ডিউৰিং the initial period of the infant growth is recommended by the doctors for bringing up a healthy baby